Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze din foijjonto right no fai, ze din foijjonto hók no fai, e din foijjonto mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Tóile bái ain, sobse foila añára zedún Rohingya bái ain ókkol asó, sobse foila yián kéyal goríba de, muamalat, muacarat, iín Islami torika loi zodi ódde óile, hín ebadot bone. Gúm zor, hóor, loor, fidor, duan goror, gari salor, ze hono ham goríba, iín beggún ebadot bonibo, zodi Allar hókum nobir torika loi goródde óile. Híyar baáre goródde óile, hín jahannamor tiket kinni faribo. Te hétolla sobse foila kasbul halal, tuáñr hoódde cis iín halal ówa foribo. Háram adde halal, yiánore forók goron, héddur foijjonto elóm tuáñr bútore tákon, yián foroz, síkon foroz. Allaye hoiyé de yián. Zodi háram adde halalore sini faijjó de óile, fura duniyar elóm tuáñr bútore aigiyé goi. Fura Kuran Córif aigiyé goi hér bútore. Fura hádis aigiyé goi hér bútore. Tóile bái ain, añára edún mehénnot gorír, nomaz forir, sodka gorír, zakat dir, iín añárattún kessú noór. Zodi aññí dinor uore nái de óile, háram ki cis, halal ki cis, yián zodi nosini de óile. Hétolla bái ain, ó mor bái ain ókkol, mui buzái ar no farom de. Añára hóbor hoi de no. Koumor hálot loi onoráre kessú abas di di. Hé hotálla añára decót mazé murubbir namor mazé, elómdaror namor mazé, ziín dhahañt tabbe ókkol uththíl, dalal ókkol uththíl, iín onorá nozor diyóre soó. Uggúar fisé uggúa, uggúar fisé uggúa, uggúar fisé uggúa uçór diya. Ki malem, ki zalem, ki mastor. Munafek ziín accíl, híbar fisé aggúa uçé, híbar fisé híba moillé aggúa uçé, híbar fisé aggúa uçé, hénne hénne. Tóile bái ain, dhoóñr dhoóñr munafek ókkol mori zonor fore, ar uggúa munafek uththí aiya. Munafek ókkole alemore kinilo. Ziín elómdar kena, elóm telóm zainle, híbare kinilo. Zibá Anisul Mustafa buli hoór Naisafurur, íte óilde dhoóñr beimanor bútore. Ítar hotá zodi fúnodde óile, tuáñra dinottú neri zaiba, dinottú háros ói zaiba goi. Íte foóila modorasa lain loiyóre accíl. Eçé zettót modorasar ar honikka no der, besa kina zettót gorér, yián de asé fásik zettót boni giyé goi. E Ruáingga dalal tabbe ókkole dóijje ítare. Dóri besa kina óiyoró, jihador nam di decór bútore góllil goi, rifuzi magil. Rifuzi zaiyóre kessú Mogore biccé, kessú de asé Bormar hókumotore biccé, bici tici óre zettót háçai no fare, yá Saudi Arob aiccé hoddé fúna zara. Iín dhoóñr beiman ókkol. Dhoóñr dhoóñr gún mori giyé goi, yá cóñço cóñço beiman ókkol uçí diya. Iínottú basibálla kucíc goríba. Duha di di besa kina gorí gorí hái hái aiccé de, iínore bondo gora foribó age. Munafek beiman ókkol iínore bondo gora foribó. Zettót bondo goríba, toi sáf ói neelibó. E koum ibá banaití, bointí, banaití beci beci mehénnot asé. Hé hotálla bái ain, gom gorí kéyal goríba, yá Saudi Arob aiccé buli hoór. Saudi Arob aiyóre de asé munafikin ókkol joma gorí, hé, taráre de asé ki nam hoó, duha ókkol der hoddé fúna zar. Iínottú basibálla buli óre kucíc goríba. Eçé añáráttu honó fathi no lager. Zibá fathi uiththé, Arakan Rohingya Salvation Army, 2012 mazé jenosaid gorí óre, koumore IDP kemp zettót golar, uçí giyé goi. Ítara honó laçí sura loi, age honó maggíl de noó, honó de asé duha dil de nái. Decór bútottu ziín hókkani robbani alem giya ókkol asé, alem ókkol asé, mastor ókkol asé, awam ókkol asé, beggún miliyóre, decór hókolla, raitolla buli tíyai de. Toi hétolla báiyain, onora beggúne híbare taid diyóre mumika hók loibolla, rait loibolla kucíc goró. Biyaram añárattún ze biyaram niki óiye, biyaram híyan elac goittí duk fa foré, operecon gora foribó, sira foré, hoto dilla mehénnot nani, inore bordac gora foribó. Bordac gorí zodi operecon gora óiye, zodi kintu zodi na ziyót dóile manúic íba cánti fade. Tóile operecon gorar mazé duk faibo, cúk faibo, híin loiyóre zodi añára zodi dhaktoror bonnam gorí dóile, tóile manúic íba bonnam gorédde íba manúic hondilla. Híbar uore kosúri hone, ubar uore zaibo né hono, híbar uore zaibo de. Obuz. Buzí no farer. Héndilla buzíyoré onoráre añára kessú no hoóidde. Hétolla duhabazi, beimani félai dógoi. Háram háibolla kucíc no goijjó, hálali háibolla kucíc goró. Koumoré duha dibolla ar kucíc no goríba. Tóile báiyain, héndilla diya hotá. Cúndor gorí soló. Incáalla, koumor hók, koumor rait, ankori thaimor mazé aái zaibou goi. Nizor decót nizor zaiyóre, nizor decór mazé hókumot goríba, nizor decór, nizor decóre sómoliba, nizor koumoré basaiba, nizor koumoré de asé din Islamor torika loi solaibólla kucíc goríba. Zodi goródde óile, tóile Allar dárttu basi faribá, ar no basi no faribá. E hotálla báiyain, ziín koum gumrá ói giyói, e gumrár duara aijja añárar bútore fitna fasad ókkol aiccí dibo. Te Allaye de asé beggúnoré fitna fasadottú basiyóre, koumor nek nam óibolla kucíc goríyum. Añára koumor nek nam óibolla kucíc goríyum. Koumoré sóiyi goríbolla kucíc goríyum. Zedin añára sóiyi ói zaigói, añára zomine añáráre mataibó, mor fiçor mazé gór bañdó bái. Ar añára nafak ói giyói de etolla, zomine lati mari lora di félai de. Dec sára, koum sára banai félai. Gulami fosón lage de añárattú. Te etolla azadi ki ciz, gulami ki ciz, yián no zani, insáf ki ciz, insáf hode yián dinolla bafi, koumoré de asé kessú buzíbolla buzái di, hoói di. Ze honó kiyóttu zodi añárar hotár mazé honó kisimor ocánti aiccí de óile, onorá kilip sibi dóriyoré, añárar kilip sibi dóriyoré, onorá añáráre zanaibá buli oré acá gorír. Kessú maincé kilip sibi dóille naras ó, yián bicí golot hotá. Kilip sibi dóriyoré onorá añáráre buzáiba. Zodi híyan onoráre juab di no faille, tóile añárar híyan golti óibo. Toi insanottú beggúnottú golti ó. Mogor lekin, ó báiyain, golti no fán kucíc gorá foré de. Toi kessú báiyainde hotá hoódde hondilla, hoóde mujahéd báiyainde tonhá loi no fare ziyóttot hoiyí, kessú báiyainde awaz diyé de fúinni. Ó mor báiyain, ar kessú báiyainde gurufe gurufe duñrodde hondilla, añár baf cóhid ói giyé goi, añí cóhidor fua. Hoóde koumolla buli cóhid óiye de, tui híba ki faibo de? Koumolla kiyólla cóhid óito? Tui Allar hókum mani, tor cóhid tui óiyore tui jonnot faibolla goijjós de. Cóhid óiyos de. Koumolla kiyólla cóhid óito? Te hétolla cóhid ókkol, gazi, mujahéd ókkole tonhá loiyóre mujahéd boni no fare. Tonhá hone dibo de? Ziba amir asé, amire tuáñr hálot sai, tuáñr de asé hossá sai, tuáñre amire de asé ziyán de, híyan tuáñr tonhá no, híyan tuáñr hossá de de. Tonhá mokorror gorí zodi mujahéd boinno de óile, endilla goru mora fán moriba. Rifuzittú 20,000 tiañr dóre, 10,000 tiañr dóre manúic loiliyóre Mogoré diyó de, ín beggún jahannami mora moijjé de. Ín jihad no óibo. Allaye Kuran ma hoiyé de, بأموالكم وأنفسكم. Iínoré kéyal gorá foribó. Hé hotálla hóssa dibo de híin, iín honó tonhá dedde no. Añárar amir sáfe zibá niki, ziín niki añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfe ziín der, híin tonhá dedde no. Hítara hórca dedde. Hétolla sobse foila báiyain, amiror etaat gorón foroz. Amiror etaat gorí zodi tuñí rastar mazé moijjó de óile cóhid ói zaiba goi. Biyaram fori moijjó de óile cóhid óiba. Uzatka moijjó de óile cóhid óiba. Háfa fori moijjó de óile cóhid óiba. Amiror etaat foroz. Hétolla amiror etaat goríbolla kucíc goríba. Amiror etaat no goríba, jahannami mora moriba. Hétolla beggúne kéyal goríba. Tóile bái uggúaye híyan hotá híyan zetót hoiyé, hétolla bóli añáttu híyan juab diya zadde. Ar onorá añára mujahedor bicí taawun gorír, añára mujahedore salair, foicá diyóre, héndila goríyore ziíne gorór, onorá yó gumráir mazé asó. Manúic íba aijja 10 tiañ diyó, háilla 5 tiañ diyó, háilla 20 tiañ diyó, keéne zaibói goi? Aste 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 duniyair uzu zaibói goi íba. Duniyair lalosor uore zaibói goi. Duniyair lalosor uore zettó zaibói goi, híba moille yó jahannami mora moribó. Ó báiyain, mujahed hoó de íba ki cis aijjó hoói no fare de onorá. Añára aijjó ki cis yían añára hoói no fari. Uggúa zodi mujahed lebu zila moijjé de óile, híbar hoddúr pawar, híba no more, híba zinda, emarjensi jonnotot. Felin loiyóre. Honó hísab kitab sára. Híbar honó hísab kitab nái. Híbar gilá cúwa ókkol gorór onorá. Tóile kúci óiba de, cóhid óile. Híba moronor fore, híbar egana gucthí, dustidar, 70 zon manúic jahannam wajib ói giyé de. Ziíne guná goríyore jahannam wajib ói giyé de hondún nái. Héndila manúic, uin no, kafer jahannam ói giyé de ín no. Guná tuná goríyore hodún jahannami boni giyé de, hámaká jahannamot za foribó de hodún nái. E héndila manúic, híba cófaric goríyore jonnotot gólai faribó hoó de. Aijja héndila pawar. E pawar yián hótom goríbolla cóitan ókkol tuáñr fúañre fúañre táibo. Insán cóitan táibo, jinna cóitan táibo, tuáñre dúha dibo, inottú basibólla kucíc goríba onorá. Tóile bái, yián beggúne honó mujahéd boni no fare. Beggúne mujahéd boni no fare. Mujahédor fúañti zodi munafek táke de óileyo, mujahéd kina hoó, mujahéd kamiyab ói no fare. Mujahédor mani hókumotor mani táke de óileyo, mujahéd kamiyab ói no fare. Zendilla niki añárar decór mazé asila accíl de, asila. Dule sola asila. Uggúa 50,000 foijjonto beci de asé. Kiyá? Uinor to dam nái asilar, dule solar kena dam? Íbar dabait estemal gore. Íbar bútore heddúr pawar Allah diye. Yá yó mujahéd zin niki bonibo, híine duniyair uzu no saibo. Duhar uzu no saibo, beimanir uzu no saibo. Ziba kimot ala boinne, híba mujahéd boni fare de. Beggún mujahéd boni no fare. Tuáñra monzakka de asé ki nam hoó, ricwot kur, haram kur, tabbe, dalal ókkole mujahéd banai saile mujahéd banai fariba? Mujahéd hoó de íba nizor dilottú niyariyóre, nizor de asé ki nam hoó, Allar rastar mazé, Allah, Allar Rosul sini, Allar rastar mazé jan dibolla toiyar óibo, híbare hoó de mujahéd. Hé? Uite de asé, ki nam hoó, tablet biyari, uite falana, dosana, Híte de asé, hodún duizon, tinzon, duwa tinno átiyar loi, tablet besibolla átiyar loi, híte uggwá party, bar mulukor mazé hítara mujahidor nam diyóre hítara besa kina gorer, híya hodún hondilla duha dor koumore. Añárattu hono party no lager. Añárattu party uiththé de íba, Arakan Rohingya Salvation Army zibá uiththé, íbattu 50 party asé, 50 group asé. Party, tuáñrattu zodi cóhid óite mone hoódde óile, party hín amma golo goi. Añárattu eçé hono forok nái. Beggún bái bái, hono forok nái. Ziíne besa kina gorer, haram halal goru mocór dóilla giyé goi, eé? Iíne partyr nam dóredde. Añárattu eçé hono party nam dóribolla hono zorurot nái. Hono party goríbar nam hon giya nái. Iín de asé refugee mazé partyr nam diyóre tuáñrare dhahati gorí gorí hádde. Iínore zintu fai kintu refugee mazé zodi hátiyar loi hono kata goródde óile, hítare céc gorí do, hótom gorí do. Zodi hín gorí faródde óile, tuáñra lidaror nam do Bangladecor mazé, añára eggúa lidar, añára eggúa party buli hoi nam dóijjo. Hínore hótom gorí no faródde óile, koumore sáf gorí no faródde óile, tuáñra elómdare no hoiyó, lidare no hoiyó, koumor ham gorí buli yíano no hoiba. Añárattu refugee mazé hono party nái. Refugee party asé de Rohingya koum, Arkanor zobinor bútore. Mujahid asé de héçe. Añárattu honikar modot no lager. Allar modot loiyóre tará goródde. Hé hotálla báiyain, onorattún duniyair mazé awaz diyóre, senapra gorí, uikká gorí, ikká gorí, de asé waz nam diyóre, koumore duha diyolla kucíc no goijjó. Maro goi, doro goi, uikká tikká hín awaz no diba. Hotoddin goijjíla? Ya 8 bosór, ya 8 bosór awaz diba hottá asé? Ya beimanor foisá loiyóre awaz dódde, mouloir nam dódde, hín cúri di felo goi, torika. Ín kessú no. Añára ebadot gorí de no. Beggún duha cíkki de. Beimani cíkki de. Ín felai do goi. Añára dinor uore nái. Sokol imandar kólai de. Beggún beiman ókkol. Hétolla Allaye Kuran ma hoiye, "والعصر إن الإنسان لفي خسر." Insán beggún hósarar mazé. "إلا الذين آمنوا." Ze niki iman ainné, iman aniyóre Allar rastar mazé jan di faribólla tíyaiye, híba óilde mumin muttaki. Mumin muttaki íba. E héndilla mumin muttaki bonibólla kucíc goró. Allaye Kuran ma mumin muttaki hotá zikir goijjé de. Tuáñra añára nafak musolmanor nam di, eé? Beimani goríbolla, duha dibolla, ziíne gorór, onorar nam Kuran ma no dóre, Allaye no dóre. Hétolla duha diya hótom gorí felo goi, halal háiyore ebadot goríbolla kucíc goró goi. Halali foisa loi Allar rastar mazé sodka hairat goríbolla kucíc goró goi. Hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.